Wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada banyak sekali benda-benda yang berlumpur. Wow, sangat hitam berlumpur. Wadidaw, ayo kita kumpulkan teman-teman. Di sini sudah ada keranjangnya. Let's go. Wow, bentuknya unik sekali. Wih, gokil. Benda-benda apa aja ini teman-teman? Kita kumpulkan dulu ya. Widih, ada yang berotot. Wow, kerennya. Widih, mantap. Wish, lihat teman-teman. Wadidaw, keren-keren sekali. Wih, ini bentuknya bulat-bulat. Wow, apa ini? Widih, kerennya. Wow, mantap-mantap. Wih, keren sekali bentuknya teman-teman. Wow, setelah ini kita bersihkan ya. Widih, mantap. Wih, warna biru dan merah. Masya Allah, keren sekali ya. Wow, lihat ini yang terakhir. Semua benda berlumpurnya sudah kita kumpulkan semua teman-teman. Alhamdulillah sudah terkumpul. Saatnya kita mencari air bersihnya. Lalu kita akan bersihkan. Let's go. Wadidaw, lihat teman-teman, sudah ada air bersihnya di sini. Masya Allah, segar sekali airnya. Saatnya kita bersihkan semua benda yang berlumpur. Wow, lihat ini. Wih, sangat kotor berwarna hitam. Nah, sudah bersih. Wih, ini ada mobil pick up. Wow, kendaraan pengangkut barang. Wow, gokil. Widih, lihat ini, bentuknya keren sekali. Wow, kira apa teman-teman? Sudah terlihat. Wow, sudah bersih. Ini ada beko ekskavator. Wow, ini kendaraan konstruksi. Wadidaw, mantap ya. Wih, lihat ini. Wow. Apa ini teman-teman? Wadidaw, ini ada motor cruise. Wow, mantap. Widih, lihat. Ini apa ya? Wadidaw, ini ada pesawat jet tempur. Wah, keren sekali. Wish, ini apa ya? Kita bersihkan. Wadidaw, ini ada kendaraan tank baja. Wow, kendaraan tempur. Gokil sih. Widih, yang ini apa teman-teman? Kita bersihkan ya. Wow, ini ada truk pasir. Wadidaw, keren sekali. Kita bilang ini. Wadidaw, apa ini teman-teman? Wow, mantap. Ini ada forklift. Wih, ini pengangkut barang. Mantul. Wih, ini aja ya. Wow, apa ini? Bentuknya keren sekali. Wow, lihat teman-teman. Ini ada mobil monster truck. Wih, dilihat rodanya besar-besar sekali. Mantul. Wadidaw, lihat yang ini. Wih, lihat teman-teman. Ini ada setir mobil balap. Wah, keren sekali. Mantul. Widih, ini apa ini ya? Wadidaw, ini ada mobil
mobil balap. Wow, gokil. Wish, ini apa ini teman-teman? Saksikan. Wow, lihat ini. Ini kendaraan mobil polisi. Wow, mobil patroli. Mantap. Wish, yang ini apa ini? Wow, ada anomali tung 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 sahur. Tung sahur. Tung tung sahur. Tung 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 sahur. Tung tung sahur. Tung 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 sahur. Widih, gokil sih. Widih, yang ini apa ini teman-teman? Saksikan ya. Wow, ini ada truk kontainer. Panjang sekali ya, rodanya ada banyak. Mantap. Lihat teman-teman. Apa ini? Wadidaw, ini ada palu nyatur. Let's have a look, shall we? Wow, gokil sih. Lihat teman-teman, ada yang berwarna merah dan biru. Widih, apa ini? Wow, lihat. Di sini ada Tyrannosaurus Rex. Wow, keren sekali ya. Widih, ini apa ini? Besar sekali dan panjang. Wadidaw, lihat teman-teman, ini bus telulet. Wow, gokil. Widih, ini apa ini? Wow, ada kendaraan truk pemadam kebakaran. Berwarna merah. Mantap. Widih, ini apa ya? Wish, lihat ada truk tangki. Wadidaw, kerennya. Wow, lihat yang ini teman-teman. Apa ini? Wadidaw, lihat teman-teman. Ini ada perahu kanal. Wow, keren, gokil. Lihat, ini apa ini? Wadidaw, ini ada tembak-tembakan AK-47. Wih, mantulnya. Ini yang terakhir. Wih, apa ini? Wadidaw, ternyata ular berbisa. Wow, mantap. Wih, lihat teman-teman. Alhamdulillah sudah kita bersihkan semua ya. Benda-benda yang berlumpur tadi. Wadidaw, saatnya kita mencari lagi ke tempat lainnya teman-teman. Jangan lupa klik tombol subscribe-nya. Terima kasih sudah menonton.